licin yuo tampak de urang alam takadir ka badan diri maoy kok dia tong buruak disabui pasangan laki dia teh kudua bare joringan dene lo juo hari sawer Bapak Wakil Wali Kota Tipo. Alhamdulillah, makasih Pak Mulyadi, makasih Pak Mulyadi, Bu Dona. Jiko disabui kayo de urang bapinggan ame bacawan perang bacawan la perang bakas wataba bakero galang badin tiang kaco tarali gading tarali nyogading kok diraya ka badan diri badanan sadang dilawi basah jo ombak kadang maon den baka cimpung rasa yang bana lade ang badan denai sapantun coba pekusun musim pabilo ka salah sainyo banang salah say hari lasanyo lubuak di karu urang panjalo. Selamat datang Bapak Wali Kota Pariaman, Bapak Yota Balat. Nah, kok lama-lama Pak Yot? Silakan mencicipi dan telah disediakan untuk rumah ya. Alun pane Allah barandam mangko den cangguang dek nyalo api alun jalen bidua kakaram manganang kodo yonan baganti yo alun jalen bidua kakaram manganang kodo onde yonan baganti sisiak mana nanta elo badai tidak karam juo de ulah ta lampau aro darah nanden sangko cinta daibana kacang di kabeh
paco jando salendang yo pandai mana. Alangkah baiknya di sore hari ini kita hadirkan suara Mas Bapak Wali Kota Pariaman, permintaan Ayah Nadaro ya buat Bapak Yota Barat, kami persilakan dengan